Bella. What yuh want, Jacob? I told you I don't want to talk anymore. Mi nuh understand why yuh cyaan pick mi. Who yuh see inna dat dirty vampire bwoy deh, eh? Look here, Jacob. Mi like yuh everything, yuh know. And di body kinda alright. But Edward have money. And a money mi want. But Bella, after di yute nuh alive, mi alive. Yuh can feel my warmth? Dat alright. If mi want warmth, Edward will buy mi a house inna Jamaica. Bella, mi know yuh feel di connection we have. Mi know yuh love mi, Bella. And mi love yuh too. Yuh know dat. Love can't cure hungry belly. Come here, man, Bella. Remember what mi tongue can do, Bella. Edward, a nuh weh it look like. I'm afraid. Yo, waste man, stop chat to mi gyal, nuh man, a want tea. Booyaka, waste man. Hello, Keisha. Guess what, girl? Di bwoy dem a fight over mi. Yeah, man. Vampire and werewolf. It's so mi a gwaan. Hooray. Dem cyaan chat to mi now.